yang paling atas ya, kalian klik. Dikasih info masa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video kali ini saya akan sharing gimana sih cara bikin notifikasi sesuai kemauan kita. Oke, simak aja ya video kali ini. Sebelum mulai, alangkah baiknya kalian like, share, dan subscribe ya, karena subscribe itu gratis. Pertama-tama kalian masuk ke aplikasi Google atau Google Chrome. Kalian cari di sini Sound of Text yang paling atas ya, kalian klik. Tunggu sebentar, nge-lag karena di sini hujan guys, hujan. Baca. Setelah masuk begini, kalian scroll ke bawah. Nah, di sini kalian masukkan teksnya. Kalian mau, terserah kalian. Saya contohin apa ya? Dikasih info masih. Nah, gini kita coba. Voice-nya pasti bahasa Indonesia lah. Indonesia ya. Terus kalian klik submit. Nah, di sini kalian play dulu. Dikasih info masa. Dikasih info masa. Nah, dikasih info masih. Terus kalian download. Nah, udah ke download ya. Udah ke download, kalian kembali. Setelah kalian download, kalian masuk pengelola file. Terus ke penyimpanan telepon. Download. Nah, udah ada. Kalian tinggal setting ini, jadikan notifikasi.